Inis méidtegam. Bech é gúil a híl hén cho leab, go gat tú gúnaí bheith goods agus a scipa as mo héalta be? Rinne tú iirecht, enimí an te. Leis an leabhar nádach sin scríbta fi bhás chahal. An sin, dúsa tú síl Andy, a gearhhain a chur chuin cín I ríist. Agus an níis. Tá tú gur man náir os chur a phobal I lug a ríist, leis an bhís an grána sin. Ó nenim débach ceala de bhirní. Cad ich tú hárloch, ha? Tú récht thart fut na háit le leid ó gliadíis. Catriona? Bhirní? Brad tá brónar. Beidir gneach mai cilín haar fór nuair a bhfuil maith. Seans gur sé tilt go maith méis méid a dúirt me. Ní bhfuimine seach dearmad glánaí an ar bhí sean sin. Tá sé an scéal chailech nó fasistín seo. Os caint ar chailech nó fa se? Gus o'r defydd y tar o sy'n unig?